Karbi ang long arlo hong pen kevang kebe keche so nang kebat pik ajok Karbi ara ratum non ke labor mystery kachoklemji ningke hang atumta chongda chotilo adimanta kadure do tanglo bonta bang solam ke ongdong Karbi atum patoi tesi diphu manja bolang pher volongkomaji bukajan lahorijan lapen along kaprek adim kebe keche so tum aphan beha ke paklema men pen lis pen longleh ke jor kanglum tet ajoksi non ke kebe keche so nang ke bat phere memiang thek nang klang ro lasi Karbi ang tenemas council atum prabjin pen lis pen longleh ke aron khangthip thetik influx ke wang bompo influx aphan ke khang atowar ke lis pen longleh ke pek henlu lasi bang so towar Karbi ang tenemas council pen ingkir pon serak nang ji kaliprote influx ke khangun elupusi ASDC Youth Front along Organizing Secretary Lipson Crow Paikuni ni Pai Inkoresir Kebani Kerang Kiamai Kangye Hut Bang Soalam Thi Ningchipon Control of transfer of land page number 15 masih tok daklu hodake list pilong le lapange jorong le lapange list doi pon le Council pen Executive Committee Ciparai det mateke ladak list pilong le pelam tak tok daklu lasin Karbi long autonomous Council pen Executive Committee Ciparai ta alang li teman 50 besar 100 besaran ke ari dingong lo laso ari ki dingong mangke alang li tum cien tu si laso ari ki dingong ke pangdai hek pen si alang tum cingwai si labang ari dingong lo lasi alang li tuman non soni li tum influx ki bang kuki tuman non soni tum migrant ki bang tuman sosi li tum lat tuman ta lispen pacen toy si alang li tuman sami li tum han alang li tuman sami indoi nangi ladak pen mone plum nangi ubang sini lipuji News Report Karbi Longleh